口湖行きです。終点川口湖まで各駅に停まります。次は上大月です。お出口は右側です。電車とホームの間が広く空いている箇所がございます。お降りの際は足元に十分ご注意ください。This train will head for Kawaguchiko, stopping at every station on the way. Next is Kami-Otsuki. Exit from the right side. When stepping off the train, please be careful as there is an opening between the platform and the train.途中後の駅の到着時刻をご案内いたします。鶴市11時42分、鶴文化大学が11時48分、三峠11時57分、下吉田12時6分、富士山12時13分、終点川口湖12時20分の到着です。上大月到着です。お出口は右側です。